السلام عليكم ومرحبا بكم. الوغ بالنسبه للناس اللي بغاو يشريو لا فورماسيون ديالي غتلقاوها سور ما بلاتفورم سور تيتشيبل دونك ليرن ويب اكاديمي. غتدخلوا لا بلاتفورم دونك فوالا ابروندر الالغوريثميك. كيف كتشوفوا غتلقاو دي فيديو سور لا فورماسيون بيان ايفيدامون. دونك الثمن راه جد مناسب و لا فورماسيون راها كومبليت فيها لي تيست لي فاريابل لي فونكسيون لي بروسيدور بليزيور يعني تيرمينولوجي هضرنا عليهم وان شاء الله ما غاديش تندموا ملي غادي تاخذوا هاد لا فورماسيون. دونك فوالا كيف كتشوفوا ان كلشي كلير فيديو افيك سون كلير افيك ليماج كلير كلشي واضح والثمن راه جد مناسب 85 درهما ليست بشي حاجه غاليه. Donc, tu peux le trouver ou tu peux la formation pour apprendre l'algorithme. Donc, tout simplement, tu le trouveras sur ma plateforme, sur Teachable. Voilà. Qu'est-ce que tu fais? Tu le mets dans le bataille de l'algorithme et tu trouves la formation. Donc, voilà, c'est le site d'Ali, Learn Web Academy. Tu le trouveras formation free et formation de l'algorithmique avec Taman Monasib. Très convenable. Donc voilà, le post sur le groupe. Donc Nestlé indique le groupe. Alors, la formation fait une introduction variable ainsi de suite. Donc avec un prix qui est très convenable. Donc tu peux trouver la formation. Salam alaikum.